Хакасия и Монголия сегодня стали немного ближе в культурной сфере. В Абакане подписано соглашение о сотрудничестве между музейщиками и учёными Хакасии и Монголии. Соглашение подписали руководители трёх организаций: Монгольского музея, Хакасского краеведческого и ХакНИИЯЛИ. Договор будет действовать в течение 5 лет и предусматривает сотрудничество музейщиков, этнографов и археологов. Аймак Увс, один из 20 районов Монголии, известен на весь мир своими каменными изваяниями. Их ещё называют стражами монгольских степей. Думаем о том, чтобы сделать обменные выставки музейные. Благо, у нас есть теперь замечательное здание музейно-выставочного центра, которое позволит представить в полном объёме культурные традиции, историю, богатейшую историю нашего южного соседа. У нас есть свои замечательные выставки, которые позволяют более глубоко понять, что такое хакасская культура. В рамках сотрудничества предполагается также совместная археологическая экспедиция на территории Монголии в районе знаменитого озера Убсунур. Здесь сосредоточены археологические памятники, начиная от эпохи ранней бронзы до Средневековья. Монгольским коллегам помогут археологи Национального музея имени Кызласова и Хакасского научного исследовательского института языка, литературы и истории. По итогам полевого сезона запланирована научная конференция. Юу тосхзын бе кихир. Нас многое объединяет в области культуры, языка, истории и археологии, поэтому будем работать, изучать наши общие исторические памятники.